No, they. Do you want to speak? We are witnesses. We are witnesses. Okay, we are witnesses. Are you ready? Can you close there and make sure nobody opens there again, please? Again, can you have a scar? What is car 1,000? Mumro, and over on the other side. Avere tayari? Mbiyamono sana isabalikia abaiga murega aiga. Abagusiba mintesi mwaika Marieta and James omalibo Ongwae governor yaino ya Kisii County. Onatako bakwanire samangana naigwete akwane tugoro no oyo mobwa bali bakuligiyo bugavana bwa Kisii County. Akwane tamangana koambako koreta obonyira ese county government ya Kisii inabire governor for the last almost 10 years one. Igoro oyomo wokuligiyo bugavana bwa Kisii County igakwanite nga members of the county assembly nga baetie bintu batagete misappropriate public funds. Onataka ko batebia omungwano oyo chintunde chinyinge ondamire no aninche bweko manyene ese social media nese mainstream media no arenge ese citizen radio ama tukotarayara na atato akora ebintu bya Kisii County. Nje bweko manyene bune governor ya inona abeire ngokira okora mu kwenga kyenyinge ntaliko yokwira niyo okora mu kwekyagera nje buna James Elvis omalibo Ongwae no bugambi na atwalire gaiga for 9.5 years na atwalire oborayi inkolengereri yaboro botabwati amangana okora amabantu na amangana okwirania abantu bande nsekyara abantu buna twibore tutwensi nabo tolengaine. Igo ese saulindo kyagendereire mono na ndakuligie kero kyo bugavana nje bona atako batebye litanga nintara batebye kero ikya yakuligie ntagetemba mbaira ndiye binte bitatu ebyakwanete eri nande mbaye kurumba tebi noyo oyibakwanete komanere mbatebi gore amangana aye igakwanete bintu bitategentege tanga ni nogo etie budget. A budget yo mwaka 2022-2023. A budget yeyo ne budget ere yo mwaka ogochikokore gasi ekerontali governor. Engaki yeyo 2022-2023 tindi governor. Igo ne budget yeyo abayetia aba members of the county assembly igo bayeti na machika aba county assembly ekiarenga kibanyora nete yarenge constitutional na ende konyenga kiyogo sieke county assembly teraika igo yogo tebange county assembly nga bayetetie budget no bobe ina mangano gokwano bolimo no kungaina abagusi ekiagere county assembly obare gocha gosieka on 23rd sorry, that was on Thursday. Constitutionally na enali libasiegete igo baetetie budget boronge. Ebintu bya budget ya 2022-2023 tinkali governor ngocha ko bachibese cyuna babatanga ngo ko bachibese budget yiye go chikokora no mugaba no mugiyo gocha igamangana iba okwana mangana yo kondama na enda mangana yo boliri egento kendi ya kabere nigoro ya echiro ya marani ne echiro ya magena chichiro ibere na chete nkaruani yankaebereria World Bank chi county sana isa tuchoka chikaegwa chibesa chia World Bank ne chibesa chio na chete nkachiruanerera kere chiro gaire 100 million na World Bank yegatebanga ebinte bigo kabieti kuna county assembly bitaete tigwi bitaetirie omwako financial year taraera chibesa chio chikoirana egasi inero baetia nga chiro ya marani ne chiro ya magena chiro sigwe marani gere kitutu chache north na magena gere bo machoge njebone gento na dete kubolia abantu ba kitutu chache north ba marani omumroyo koligio bo governor ogoteba nga marani tero sigwa
nga kaeche koganyekera abeire gavana imanye gocha korosigwa omuro ina isaine egasi ngoboria amachoge baminto nga omomuro oyo ogokana nga magena terosigwa chibesa echi chirane egasi eyo na isaine egento kia gatatu kiaetigwa negento gio mo chairman of public service board obo egasi ya public service board obo chairman obo abete vacant omwaka oyo manene uswoerire tugatangaza egasi eyo obo chairman wa public service board ka twatangaza egasi eyo abantu baga apply interviews chigakoru nande chiakorerwa n'abantu ntamanyeti bachoretwe kurusiko bakabakora interview omoswati oyo mukuru Nyaribari agachorwa ekera achorwa nere bono nere county assembly yaeti omoswati okuru Nyaribari ng'aegwe egasi na neyo na approveri bono nche nkoboria abanyaribari abo omoswati oyo oegwe egasi kuru Nyaribari ntagete koe egasi eyi igo bono mbobe ngokora naro igo naiba igo nachikoibera abantu igo nche gataga kobatebia abagusi baminto esimwaika ng'a abantu bari bakorigia chigasi lakini omomuro oyo okorigia egasi eyo obogavana taisaini nigwete nabwari chibesa chinyinga akobamwaria chibesa chiro chikari ontete kobatebi ng'omuro oyo taisaini okoegwa egasi naende oyo ararete obonyiraga iga Kisii agocha gosaria county ntobwate abantu bakorigia chigasi ga Kisii bakorigia chigasi iga Kisii bare ese epati yaito ya Azimio kiara Azimio ntobwate epati ntobwate omugaka Christopher Mogero obure mwa Christopher Mogero obure obete minister ya finance Kenya engima otenete chibesa obete minister ya roads public works chi ministry chinyinge olenge company secretary ya Kenya breweries olenge company secretary ya Bata oisaine gasi omugaka bwa masikani bwesigete tobwate omugaka onde okorokwa omugaka Ongeri Professor Sam Ongeri mwaka kuru Nyaribari bwesigete omugaka olenge omugaka foreign affairs mo minister of foreign affairs minister for health minister for technology mo minister for local government oteneto minister for local government omonto bwesigete orenge oromo professor omonene medicine omwaka bwesigete ande omung'aina kwana negesongo omo yondo yokoriyo obogavana omobeke ga ung'agamba egesongo nomugaka oyo igo omonto orabaise kuno naye gogoseka ekiagera oyo onde garabaise gotanta negesongo omonto naro gatatu okoroka Manson Nyamweya kuru South Mogirango Manson Nyamweya obeta omo MP omongwana bwesigete obwate businesses chibye abiasara byayo bire ga Kenya ebinde bikaba Buganda ebinde bikaba Tanzania omomura bw'okwerigeri abantu abo batatu ba Azimio torweta Azimio oyo igondo oyo taisaini oyo baito abantu abo baisaina abagusi bari kurigeri omo bachoro omo bukuru kia n'abantu baisaini ndagetemba tebiga abagusi ba mintonga budget yeyiga yare goetigwa eibago teba ngate etigwa etare ko batetigwe ige minutinga emeshara yare ko bo abantu bago bakono emeshara kero toko so July ekiagera igotogo so ororo budget yetayo igo abantu bakori gasi mbare go bakanu besa chinde chionsi egente minutinga na magenda random star cover na endo go etie budget yinya ina new financial year igo omugava no muyiga gocha in 1st of September ntegerera abagusi ba minto kimoranje endo wakachikura on 9th of August ekero omonto abere declared itoko ira 3 weeks omonto omanya gocha goswa imebune governor omonto omuyigo gocha 1st of September kera gocha 1st of September gocha goetie budget ya yara 18 January igo eminetinga abantu ba Kisii county obakobe metienyi sita koru June baka ka January ache goetie budget yaye echigo koregasi bono nkobaboriga ing'omo tebe tinga nko irare chikura oborai nyasa okorwa tari yero kwea
abantu aba abasacha abandi basomete bakiritikiri batabwati emechanda abantu bebangete erendi arengereri ng'a agacherwa ebinto bionsi kaekera abeire gavana amanye gocha kobieti monto kabira kioyo igo orenge egento kende gia kabere abantu baminto bamarani na magena nabo nainu mogwanchera nabo machoga abaiga nabagetutu aba nabo mogwanchera nanga chimarket chiaino ng'a omonto aikaranse ng'a nchietigwa kaaganye momwakere chikura amanye gocha kobaeteri nainu abanyari bari abesi mwaika nabo motagete igo ng'omwana omino nare kobo chairman bwa public service board aganye kana ende oyache gotangasa naende ache kobeka omonto onde buna atagete obumbo gambika bira kio obubo gokoruga ige county tagete gosaria county yaitu egento nche natagete kobaboria abantu baminto korwa Kisii county abarai bande mbare bare ngororo ekera gokwana boibo ekero omwana agwa kontimbu esamariba nayo oro omonto omo nayo ogososo ntimbu eye esamariba ya nayo gwachi gwa kontimbu oro abagusi gaki gotobwati gasiete tobwate goika tosikane kiaro na nchibono onde governor paka 9th of August. In fact, up to September, up to at the end, kaikero nko handover. Ego chikoba tu at the end of August, early September. Nko gendera kobe governor ya Kisii County by law. Ego tinta getimbe keruo bonyira ntabu atinche na akolera magenderane. Ebinte biare go eti gutali nchengo chikobikora ebine omugaba no muyugo chikokora. Na ende lirorio ne chiebe. Ngakio omonto orakorote ebenge budget inko ibwere yani omonto ogoetie budget yani okoibe budget gosochi koibe market etararosigwa igonche ntagete kobataya abagusiba minto ngatiga tusikane naende togendere gusikana inche buna James Elvis Omaribongwa nanje kani ng'ake kura ngochi gwakira ndo omugabana oyomo omugabana oyo ekarenga kira ikenchira nche nintebe na nche ng'angu gwakire kiani bwate constitutional right wateba ng'amugabana kio ingwakira aba bonsi n'abasani bane bare at that time nabaru ka understanding no muntu oyo mugweka ndakire kura eyo nko bakira mbia mono naende nko batebinga tiganya saba konye naende bune Kisii County kimuranche naende kimuranche tigatobe amo naro robonyira na agerere ko robonye na robonyira gaigerera abantu naretira abantu ku Nairobi naretira Raila n'abantu abange president yeto next president omuntu omanya koleta abantu ku Nairobi bachaga igagusiba kurutira abandi bakurutira abagaka bandi obunyira abandi bakubarama abandi bagokora ebintu bindi bitanya gokorekana gusi nebintu ebinabiroche naende South Mugirango naro nkarra abantu baretirwa oro n'ekirori naro kirori ange 30 vehicles chimugeti abantu gocha South Mugirango bono bacha basumwana n'abantu ba South Mugirango abantu ba South Mugirango babarigirira ingamba tukiaba bacha bagwakerio giekabireyo bono liori abantu abu omuntu ogotarana baro bagonya gwakira abantu bande liyo gweta nabo nabuka bagocha gwakira chikuru iri chikuru ng'abantu mbaro bagocha gwaka chikuru igonche na batebiri nje buna James Elvis Omaribongwa omomuro oyo taisaini atolo nyimo kumwakira chikuru sauri chibese chiaye mumwakire lakini taisaini igonde gaiga no muswati ominto Janet Ongera no bale gaiga ninde gaiga na mzee wa kazi oyo minto Jiminuru Wangwenyi koro kitutu cha North onko bakirambia mono mwacha gonkwani mwaikira nango nkorwa press conference. I thank you very much sincerely for being with me. Team anyago sondo inona ataka okwana kende babangu ataka okwana kende Biamo no musike governor soko ngari bageriga inche buno mungina mama county igoro na ichani tekere na rocha baminto Simbarati no musike Fred Matiang'i bagukwana amang'ana atabwati umusingi ekero goteba buna county assembly nyakorete ligoso ana expected yo mumuro Simbarati naende na arwete seite bo basiagu ukurigio bo governor atebe inkie county assembly under which standing order yabunete lichiko naende bunge buna mumaite county assembly yembunge
bunge gebwate regulation yaye koba regulated abagusiba minto taringe gokora ebinto adharani. It is a house regulated by rules, yani enyomba regulated na machikaye ebwate a foundation yaye nebwate chi standing orders chiaye ekero omonto ikaransete as a presiding officer nemesi orororo bunge negenderete timanyeti egento eki naigwete omwana oyo agokwana gose gakerogete ng'a sinda egekoroku sign die timanyeti egento eki atebete gose nkiarenga ororo under the standing orders chia county assembly ekere naigwete nakumeti Fredi tosikaine sana buno mu minister ito tokumusaba akore egasi engiya yogokora interior taso amang'ana yogoteba ng'aba MCA baito babwatu ekiagara ntagete understand regulations a doctrine of separation of powers between the executive, the legislative, and the judiciary. That doctrine of separation of powers abagusiba minto nere gotoa Kenya yatenna bunete nini ekiagara erenga kia siasa into abantu bazimio tutagete toberi bo elimo into renta eng'encho twachakire korenta bono tokurwana ni within us twibang'e enemy yaito uda enemy yaito tari azimio into chaka gwaka abando obunyira tochake gwaka omugabana ototenerete buya for 10 years atorentereire peace iga gusii twanyarire gokora ebiasara biaito okorire development otware kugana into omugabana ondo ogosoa nerarenta omorembe buno oyo Ongwae atrentire naenda agache buya mono kubwatera noso Ongwae aikiri igo minto ntutia totware chikura chiomorembe ntobeka abana baito biara tochake kubeka nebiara ekiagara baada ya chitariki kianda omotienyo nani omogusiga agotigara koboyo omo ntochaka goitana bono kiara ntune nyomba yemo mbiyamo nabaminto. Okay. Mbiyamole bwana mwenzi. Mbiyamole the media. Aya. Njena igweteke na uje news area ya igoro. Na bata shocked. Nga mubunge monto oro mubunge. So me standing orders chia bunge. Na isi issue ne ria ko isi igoro. Nga ba MCA ba wende kusibwa. Ba MCA na abantu bari independent. Agora gasi abo buneta teire. Oni ntwe ka tore bunge. Eto agora gasi tu buneta teire. Munda ko dorte ni ngango juto sibale. Uma turage chikura. Na MCA na boys in county assemblies for the freedom you can make decisions. You go serve abantu babo abantu ba Kisii county. MCA nyo te zakiri kyo si nyorante. Burongo balenge isibayo kolegasi yakonya abantu ba Kisii, abantu ba Kisii county. Just imagine bayakogenda bagwagero kasindia igaye rogete sin die ye korum sign die sign die yeah era gayero kasin die bayakogenda sin death but the idea budget ngakia abantu baito ngimeme county aja kokorege na kimishara yaba kali milimo waka ba county bayo kora bayende na kio bills ky'abantu be county bali babwata madeni yabale ze county yo akala balibu na kichi yangitari kitu kirakora kigenderere na kichi pajire kirakora kigenderere chimarket kitu kiriko kuria kwerwa ngoja komiti butuko ngeja bakonye bakore sabo abantu baito ba Kisii kinege nteki ya in fact watonyo medals
assembly members bali balengeo banyole medals for good service to our people. Na hali esakete ko kuresia mangana aria alinki ambe kyakete kuresia mangana aria mangana aria nyo tagete ya onyo gwetege na li chikoleri abuniru ya ko genda through the judicial system you go address the issue hiyo tali public barasa asili na liyo kutongwa liga li school ngikira konye naende onye nabo igo nabo gukiko burayi bongo buno ubu no seine ko be ko murayi wa bagusigake aina raya mbiyamona sana jini Nuru Wangwenyi ande mbiyamona ese gotoka gwato kagaiga abagusiba minto ahina arare ngayane nchebuna na abere na inu na ndafi ya simwanya kurungo cha yonde nanya kora monde abonkora mwana aramiru sana lakini ono kora mukungo cha gore kwa ikomo elio nabo muntu oyo igere ndo chingo oyo oetaniri chibese chiabwate balimo tageto burayo buya mutare kuri chibese chigaki chirie imoli chisese mori kimuranje chirie chiri kabisa elinde lakini mochoro murayo isainde ina rokanda abatebye nyasaba konye. Thank you very much. Thank you.